Takhuk Sutombor, nwng to khoroksa Tulasikhor RD block ni nwng khoroksa vice chairman tabuk je choli tongmani bortomano. Miya o je Sutombor Debbarma ni mungri, je nini mungri ta, je Tipra Mothani adongrok je nini mungri kok silchamani, nini netritwno je Tipra Mothani party office bokhokjago hwnwi, obono twiwi nwng tabuk tamo kok sanani muchung Tipra Mothani adongrok je nini mungri kok silchamano, ki nini netritw de o party office bokhokjakha, na kiba bahai khe bokhokjakha, obono tamo sanai nwng sagari kisa. Hambai, hambai, hambai. Clear khaimani bagwi belai hambai. Ang nono pura details kok sai khenrinai. Nokni medium ni, nokni channel ni madhyome, he. Do. Miya naidi, romdi, mane chwng miya kaisa chini Bharatiya Janata Party ni kaisa tabuk Jubo Morcha ni kaisa program choli tongo. Program bobo hai chwng tabuk chini Tripura Pradesh ni hoite chini Jubo Morcha ni hoite kaisa nirdesh tongo je jara taklai madhyamik pass tei 12 pass wngnai. Borokno kaisa tei pass wngmani kaisa chwng sombordhona jarokna bagwi tini 4ta o chini program tongmani, he. Miya o, miya o. Miya khai para para se khai tini ni bagwi. To tini abo to miya golmamai cancel thaka. Para para chwng jara madhyamik pass wngnai 12 pass chwng kaisa sombordhona hambai jarokna bagwi chwng tini jotono tini manjak di hinwi borokno chwng sombordhona jarokna bagwi chwng para para prochar khai tongmani. Khai tongkha hwnkhe hothat kori a cherok bo, ani cherok bazar thaka petrol pump o thok danani hinwi, ani BJP party ni. Hwnkhe borokno hothat kori kunu kok ya kolam ya, bazar sang soi kaino iko BJP ni borok phaikha Purbo Rajnagar ni BJP ni wngkorok, IB rok phaikha hinwi buisika. Kok ya lam ya BJP ni hinwi buisika, BJP Pasman song, Pulukes song, Amon song buisika. Abo emon bukha, nwng nijebo to miya spot to thangwi naikha, chain mari thak thak. Nwng nijebo nukha bwle bai, chairman wngkha chain thak thak, cycle chain thak thak. Ha? Abo emon khe bukha, abo sanani moto ya bai. Hwnkhe naidi, chwng tamo naiba, jan jani party jan hamjakma khaidi, tak chwng BJP IPFT jut sorkar. Tei chini logi Tipra Motha bo sorkar tongo. Mili samung khaimo tangwi chini Purbo Rajnagar ni borokno protetik bar. Nwng to, nwng bo kaisa chini Purbo Rajnagar ni borok. Nwng niji mokol baithang nugo. Bazar thakai chini yang ni borokno bui rohoro, sui butui bui rohoro. Aborok chaya bwle, hwnkhe miya tamo karonwi chwngno bukha ba. Hwnkhe o bulai kha hwnkhe ang niji bo, ano bo ruphika, ang buini nogo hap thangwi se banchio. Kaisa bazar ni o ang Subud para thangmani pul ang habwi se banchio ang. Hwnkhe ang Chukitola, buino Chukitola habwi ma tongkha ang, phone switch off khaiwi. Hwnkhe buda kha hwnkhe bulai kha hwnkhe je ani bui rohorjaknai borok rok. Borok bui rohorjak khe party office, chini party office thanglaiya. Borok nailaikha, bujakma nailaikha. Olo khai tangwi bujak hwnkhe chini chairman no to ang, ani bo phone switch off khai ma sika ang. Ano ma muliya borok. Ari chini chairman pass khai bo bujak tong khna. O bujak rok teisa pal pal khai. Abo party secretary chini elaka chukti nang thaka chwng. Tangwi hwnkhe chini Purbo Rajnagar diprai. Bujago, tokjago, atwi mang tongkha. Hwnkhe chini elakani borok pal pal khe thalai ano naina bagwi. Thangkha hwnkhe o je chini borokno bui rohornai borok rok bazar no cigarette, chuak effect, cigarette, flex, guli chalai sira nwnglai, aro no botol chara twijak, aro bwchalai tongo. Hwnkhe thangwi ano Tipra Mothani borok rok. Tipra Mothani department song, Pulukes song hai borok aro no cigarette nwngwi bo beer botol twilai tong tongkhu bazar o. Ano kasui tongkhu ta borok ta, ano to borok nongkhai koi saiman tong le. Hwnkhe ani borok naina thangkha hwnkhe o bujang rok khe thalaikha. Jolijagwi, ano naitwi. Hwnkhe borok teisa bazar nuk rikha. Nuk laikha hwnkhe iko tos tongkha lai ruphik laikha omo wng laikha. Je gothona ta, ang je saimamani. Ruphik laikha, ruphik laikha, khajik laikha. Hwnkhe borok teisa ulta se, chini borok teisa khitar phago po i dog bai. Yaphung rogo nang baikha. Hwnkhe borokno chwng chini cherok song je khna ano je samani ruphik thalai kapu kapu. Hamani party office hap thang bai kapu. Hwnkhe party office thangwi tongo teisa khitar kapu party office tongtwi. Hwnkhe teisa thak ruphik thang laikha. Hwnkhe bujagwi le cherok bo joli khna. Ani je somona. Oboisoi jolnai nwng media bai nwng kaisa Rakesh bai nwng bujakha jolnai bili na. Bulai khang bok tei khitar bulai khang kai joi cherok jolai jaglai party office bokhok ri khna. Ano saman tang kintu ang khanama logi logi no borok bazar thangwi party office bokhok lai cherok jol jolai bokhok lai khna kaino logi logi khaprong bai ang borokno samiliwi twi phaikha. Hingke naidi bai, da khoke jeba bai silchao, CPM ni borok rok hini silchao. Are CPM ni borok sabo tongba BJP, nini Tipra Motha khai CPM ni borok thangwi Tipra Motha borok thang khnabla. CPM ni borok le Pulukes song joto CPM agi ni mai song. Pulukes ni bini dai sagi CPM ni MLA bile, ni bini kaki, khoke se bini kaki, ba borok joto CPM ni tabaro Tipra Motha khai tongo. Bong aro ni CPM ni borok bong aro Tipra Motha thang join khaima haino, sini aro bo BJP o, BJP o bo CPM ni koyekjona phai, BJP selnar khai joining khai borok tak BJP. Hingke nwng bono agini nini party ni nwng khujai CPM sana kok ya bole. Hingke bongni bo, tei bongni party o to CPM bang bole, Tipra Motha to CPM bang se. Kok hingke omono tabuk paithakni dige chwng thanglainai je miya je BJP ni bororok je nini nini songothonni je borok rok, je miya omo hai khe chain bai bui rohorjakmani yagulo de, o je Tipra Mothani part office obo hai khe bokhokmung wnglai? Ang je semani borok jolijagwi, o bunai rokno tei thangwi borok ano nai thangwi borok bunai rokno nugwi ruphril lai, o ruphrilnai rok, o je bui rohornai je Tipra Mothani bunai rok, borok rok, borokno teisa palta khitarwi, khitarwi borok party office hap thango, borok rok khitajak khe ruphrijak thang khe party office thang borokno bulai kha, ruphril lai kha nangkai, jolijagwi borok kisa misa bupre sapre khai kap phai khe na. Chwrai rok jolijagwi. Abo obosoi bile jolijak kha borok kunuya kunuya nwng chain bai bujugwi bahai khe nwng soi tongmanai ba. Salse salnwi bile bai nwng purbo rajtongmani. Din bat kwrwi chini purbo rajtongmani borokno bumani bazar thakhe nwng o siba song hai borokno swi bwtwi bui rohoro. Abo chaya. Ang da Khogen sao, da Khogen ani mungwi kok silchao. Nwng ano leader hisabe bo ano kok silchao. Ke leader khe bo chwrai rokno dagi khariya. Hinkhe nwng aswkno ano kok silchao, hinkhe leader hinkhe bo ano chongo hwnkhai silchao hwnkhai. Tini Tipra Mothani borok gunda rok bahai chini borokno bui tongmani dumdam. Tamani bobo leader hisabe bono dagi ta. Bini je kok tikhai. Tei kaisa kok, thanglainai phaidi chwng paithang dige ono, je Khabai hinwi je khoroksa miya norokni BJP ni borok bai je lama kasui bujago hwnmani, abole bwswk tei kubui ba tamungwi bujakha? Abo khai angni jibo tongo, Khabai khe to ani mama se, he. Borok hwnkhe chini yangni Purbo Rajnogorni Ram Kumar Debbarma. Borok bai swkango kisa misa bo nongkhor laikha. Even borok meeting misil bo nongkhoro. Hwnkhe borokno swnglaikha. Tangwi Khabaino swngkha Ram Kumar bo jaga. Ram Kumar miya buthani spot o tongo. Hwnkhe bono swnglaikha. Bo saimaya hin sakha na somana, nwng tang saimaya hin sa, nwng misil meeting thang tongo. Ram Kumar bai kaklaiya miya Ram Kumar borok buthang tongo, Ram Kumar bo jaga hin swnglaikha hwnkhe. Kisa daga choba khelai ang gudu gudu thangwi loge loge no ani party ni ticket tongo, General Debbarma tongo, bobo khabrum thangkha, hwnkhe daga lai lai chwng mana khai ri rohorkha. Hwnkhe kisa misa chwrai rok jolijagwi area tongtwi tangwi norok le Tipra Motha bo nongkhor tongo ba. Tangwi area ni borok bujak tongmani kisa phano mana khaiya. Norok tang tinglai hinwi kisa misa daga choba lai ang nije thangwi swkagwi ri hokari ta khelai di. Khabaini yathek o je latha bai je bumani tabuk biya o je robomwi tongmani, obono twi le norok tamo sanai nokni je, Tomung chwrai rok khna di, abo tomung chwrai rok joli atwi khaiya, ang nije mana khaikhe tomung atwi khe rikha khe chwng aboni chwng mo hohom dodom paikha khe chwng bono chwng somosto jeta party ni hoite jeta wng thangmani abo chwng bono nainai jothesto abo chwng nainai ta wanadi. Do. Hwnkhe hambai, Kintu bo Ram Kumar ni bagwi se kisa bo bai daga choba khaijak bujikha do. Do hambai takhuk Sutombor, hwnkhe nwng chini Kok TV tei Kok Tripura no nwng jora rimani bagwi miyani je patimung Tipra Motha tei BJP ni patimung no twiwi nwng srai srai kok swbai samani bagwi, hambai, hambai. Nono belai hambai. Thik ase, hambai.